Shalom, salama' sitammu mali' lan te allo iate. Ullendui Renungan Harian Toraya Kombongan Betlehem Tarakan, allo Senin, tanggala' 6 bulan 5 taun 2024. Dolo jomai la umbasaki' sia la unnannungki' kada maserona Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan ta massambayang. Rampokan tukku mennolo sia ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi, o Ambe' mamase. Ungkurre sumanga' tu panganta'mi lan te bongi pura kiolai angki ma'din millik sisola kamana-manan sia kapa'rannuanan. Dolo jomai la tumengkakan lan te allo mikamaseangkan, rampokan sisola kamamaliran la umbasa sia la urrangi kada maseromi. Apa kitandai kumua kami te to nakabu'kan dosa sia kasalan. Iamoto angki rampo mati' kalemi umpeta'da pa'tunduan, dikua anna Penaa Masallo'mi tu la urrondongkan angki ma'din untandai tu patu borongna te kada maseromi. Ma'kada-kadamokomi belanna sakka' sia sadiamokan la urrangi tu kadammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kadanna Puang tu la mendadi garonto' pa'nannunganta, iamotu mangka dipilei lan mai Pa'pudian 93 angka 1 sae lako angka 5. Pa'pudian 93 angka 1 sae lako angka 5. Kadanna Puang nakua, diona kamala'biranna Puang Matua, Datu matontongan. Puang untoe kapayungan, Ia umpobayu sielle' kabarrealloan. Iamo bayu sielle'na Puang to, sia umpotambeke kapaan. Iate lino bantangmo, tae' anna la tiberu susuk. Inang tempon diopa mai anna titanan batu katonan tu isungan kapayunganmi, sia inang tempon dio duka mai ammi den. Mintu' salu mongngo'mo, o Puang, mintu' salu mongngo'mo, sia mintu' salu umpemandui ongngo' darra'na. Apa iatu mandu paa anna ongngo' darra'na uai buda sia mariakna tasik, iamotu Puang dao masuanggana. Tang balle kasa'biammi, kamaseroan napokassa' banuammi tontong sae lakona, o Puang. Amin. Sangbuku kada tu la mendadi garonto' pa'nannunganta, iamotu nakua, tang balle kasa'bianna, peraturannya sangat teguh. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Den ba'tu pira-pira a'gan mepamagiang sia mepamaranggang inaa lan lino totemo. Nenne' dirangi ba'tu ditiro ullendui televisi ba'tu iamo te mai disanga media sosial. Tae'mo malesona tu dikua peuranan sia pelloan, samalassu-lassunnamo disa'ding. Iamoto nadenmo banua ba'tu kantoro' dio lu Toraya umpakemo AC. Dirangi duka tu kareba kumua iatu kasirarianna Ukraina na Rusia mendadi sala misa'na passabaran napourung kendek te mai allian barra' sia ma'rupa-rupa tu dikandena. Pussak tongan tangnga'ta sia buyu' penaanta. Anta torro mekutana kumua, ba'tu la umba-umbamo susi te katuoan ditingayo lako. Sia lan a'gan susi te, ma'din mekutanaki', apamora tu dadi anna butung to tang manassa kama'diorenanna Puang. Mindara untoe gontingna lino, umpoissan mintu'na angge maritik? Mindara tu sumpu makuasa la umpalulakoi kameloan tu a'ganna lino. Nakua ia te Pa'pudian 93, Puang untoe kapayungan, tae' anna la tiberu susu'. Iatu kapayunganna masae lako, iatu kasa'bianna tang balle. Ongo' salu sia mariakna tasik tang la mipamagiang sia tang la dikataku'. Belanna mintu'na to mendadi misa' tanda kumua, den kuasa tang ma'anggean tu unnato' tu mintu'na to. Ongo' salu sia mariakna tasik mendadi risangtan gamara sikore lan te lipu daenan umpudi kuasanna Puang. Masaimo anna sabu' tu mintu' angge menono' dao te kuli'na padang, kenna la balle tu kasa'bianna ba'tu kadanna Puang, tu ungkuasai sia unnato' mintu' pa'padadinna. Iamoto siulu', iake ma'patonganki' anta ma'sattuan lako Puang, datu matontongan. Tatontongmo umpamisa' gamara sisola mintu' pa'padadi umpudi Puang, tu mangka umpapayan sundun kuasa sia kamamaseanna lan kamatean sia kamalimbangunanna Yesu Kristus untaloi kamatean. Amin. Maikomi ta massambayang. Kitole tukku dio olo mala'bi'mi, o Ambe' mamase, ungkurre sumanga' inde kadammi tu mangka dipa'perangianan lako kami. Kumua kamumo Puang tu untoe kapayungan masae lako, sia iatu kasa'biammi tae' anna balle. Iamoto angki la tontong bantang unnolai te mai ma'rupa-rupa a'gan, tu bu'tu sia kitingayoi lan te katuoan. Ondongpi la tontongkan sanggamara sisola mintu' pa'padadimmi la umpudi sia umpakala'bi'komi. Penaa masallo'mi kirannuan la umpamatoto'kan la ussoyananni te kadammi lan katuoan kitingayo. Massambayangkan mati' olomi ammi passakke te mai mintu' kaunan maringngan lentekmi, tuang pandita, penatua, diaken sisola mintu' to ma'kamaya lan kombongan. Lalanna te kombongan, ten dukamoto tu diona lu mintu' inan, anna tontong bantang sia ponno kaparannuan unnangkaranni tu pa'kamayan, tu mangka misorongan lako kami simisa'-misa'ki. Taummi lan mintu' a'gan katuoan, kirannuan anna kamu tontong umpassakkei, angki ma'din tontong bang ma'kurre sumanga' sia umpudi Puang lan lu mintu' allo katuoangki. Tondok te mikamaseangkan sisola to ma'parentaki, kirannuan ammi passakkei. Iamote tu passambayangki, rondong sia anta'mokan lan allo iate. Sia pagarri' tu sala budangki ammi tarimakan te massambayang, umpotete Anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu. Haleluya. Amin. Angge indemoto tu kasipulunganta lan attu iate, salama' lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. Shalom.